Bawipa nih a dawtmi zumtu u le nau hna, tuchun caan ah Pathian bia i ruahṭi dingin caan sunglawi caan ṭha ka hmuh caah Pathian a min ka thangṭhat. Cun ngaihchiatnak le lungkuainak kan Khrihfabu ah nizan te ah a um i atu zongah hmundang ka zongah kan ton lio cuahmah a si bu ah hi tizat minung biakinn thiang chungah nan rak phak khawh caah nan dihlak cungah kai lawm. Bawipa nih thluachuah in pe cio ko hna seh. Cathiang kai thimmi ka rak rel lai. Tukum i kan tlangtar a simi hi a si. Mark tal hra caang 30 le caang hnihnak. Jerusalem khua lei ah khan an hung kal i Jesuh cu an hmaiah khan a kal i a zultu hna kha an khuaruah a har. Cun an hnu i a hun zul vemi midang hna kha an thin a phang. Jesuh nih cun zultu 12 hna kha a dang ah a kalpi ṭhan hna i a cung i a tlung dingmi thil kong kha a chimh hna. Caang 30 le caang nga. Khi tikah Zebedi fapa Jeim le Johan kha Jesuh sinah cun an ra i, Saya, na kan tuahpiak awk kan duhmi thil a um, an ti. Caang 40 le caang khat in 45 tiang. Hi kong kha a dang zultu pahra nih khan an theih tikah Jeim le Johan cungah cun an thin a hung. Cucaah Jesuh nih an dihlak in a auh hna i vawlei cungah cun uktu bawi hna nih an ukmi michia hna cu a lal in an lal hnawh tawn hna i hruaitu hna nih a uk in an uk tawn hna ti cu nan hngalh. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mingan si a duhmi cu nan sin um a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuanpiakmi si awkah ka rat ṭung lo. Midang rianṭuanpiaktu si awk le mi tampi tlanhnak ding ca i ka nunnak pek awkah pei ka rat cu, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Vulei hi buainak in a khat. Chungkhar cio zongah tluangtlam tein kan kal caan hi a tlawm i caan tampi ahcun kan chungkhar cio zong hi buainak in kan khat. Pakhat le pakhat i hawikomhnak zongah caan tampi ah buainak a tam i caan tampi ah rian kan ṭuanṭinak lila zongah hin buainak kan nei cio tawn. Cucu vulei phung a si i vulei kan um chung paohpaoh ahcun a dong lomi dingmi khi a si. Cucaah Japan cozah nih hin biapi ngai in an ruah i annih nih cun mulatan elementary level in zeitindah minung hi kanmah cio hi buainak a chuah tikah kan lungput, kan nunnak, kan ziaza zong hi zeitindah cu buainak cu a tawnghtham zia kan thiam lai tiah hi kong hi tangcheu an kai ri in elementary level ah khin an cawnpiakmi hna a si. Interview tlawmpal ka tuah hna. Mi he nai sik tikah na ngakchiat lio ah inn na ṭin tikah na nu le na pa nih zeitindah an in cawnpiak ti kha mi zeimawzat ka hal hna. Phunthum in a um. Phunthum in an ka lehnak kha a tlangpi in le ka hmuhtonmi he peh in van chim ka duh. Phunkhatnak cu kan nu le kan pa nih an kan auh i inn chungah mi nih an kan hmu lai lo maw, mi nih an kan thei lai lo maw, ya mi he nai sik tiah an kan ti i i si ti hlah tiah dai tein um dingin an kan sik timi lehnak a si. A pahnihnak lehnak cu hi cu lehnak si loin keimah nih ka hmuhtonmi cu An fale le mi pakhatkhat an i ti tikah a nu le a pa bak kha an zuang i an fale he a buaimi chungkhar sinah va kal in zeitindah buainak ai thok ti kha ruat loin ka fa nih te zeidah a tuah ti kha ruat loin ka fa a si caah zakhat ah zakhat a palh lo ti lungput he amah he a buaimi kha inn lam a va fanhmi nu le pa tampi um a si. Cheukhat a pathumnak cu zeitindah kan um tiah cun siknak, buainak, nuamh lonak a hung um tikah kom ti hlah, i chawn ti hlah u, ani cu mi ṭhalo a si tiah ri bak kan ri nih kal ti lo dingin fale kha fial an si. Hi phun thum hi Laimi nih kan chungkhar ah kan fale kong ah thil kan ton tikah kan phisin ning, kan piahtana phisin ning a si. Ai phisin maw ti ai phisin lo. A zapi te hin buainak kha zamtak ning lawng te a si. Buai lo dingin kan fale kha an ka kan phih hna i an ngaihchiatnak maw zei maw chim ti lo dingin kan tuah i buai lo dingin kan tuah nain kan fale thinlung a dam maw tiah cun a dam naisai lo. An ka cu kan phih ko hna, buai ti lo dingin kan ti ko hna nain a buai zong an buai ti lo nain zeidah an thinlung ah an riah chih. Thil ka sining paohpaoh ka nu le ka pa nih an theih a si ahcun an ka sik nolh lai i cucaah cun fahnak ka ton zongah ka chim ti lai lo. Buainak ka ton zongah ka chim ti lai lo. Mah tein i uam i thinlung in tuarnak kha kan fale cungah a um. Nu le pa nih a zual bak i zual i a zuan bak i zuan hnawhmi fale lila nih thinlung ah zeidah a um? Zei ka tuah paoh ah ka pa a um. Zei ka tuah paoh ah ka nu a um. Ti lungput in minung kha minung ah ruat ti loin mah nawl khuasa tam a si. Jesuh Khrih i a zultu hna lak zongah hin Zakhat ah zakhat Pathian a simi pa an zulh caah an lakah hin buainak a um lai lo tiah ruah a fawite. Voi tampi a um. Cu lakah cun an rak i ceih tawn lengmang mi cu voi thum tiang an i ceihmi cu ahodah kan lakah hin pennak a tlun tikah Jesuh Khrih hi a pa pennak chungah van ah a kai tikah ahodah a ngan bik a si lai? Mi ngan si duhnak kha an thinlung ah a rak tukforh forh tukmi hna tukforhnak an inmi lakah a lianngan ngaingai i an rak tuarmi cu mingan si duhnak lungput kha a rak si. Cucu Kapernaum an kal pah zongah dalkua caang 30 le caang caang 30 le caang thum kan zoh tik zongah Jesuh Khrih cu an hruaitu a si i hmai ah a kal i a hruai hna. Sihmanhsehlaw a hnulei in an rak i ceihmi cu ahodah a ngan bik a si lai pennak chungah hin ti kha a si. Minung nih ngan kan duh ruangah hin ral kan i tu. Minung nih hmaan kan duh ruangah hin keimah lawng ka hmaan ti hi kan dirpi ruangah hin caan tampi ah midang hi thilri bantukin kan tuah hna. Tu hrawngah social media kan theih ngaimi lebang cu thawngṭha chimtu nih nu kong chimmi tam ngai theih a si. Caan tampi ahcun Pathian thawngṭha ma chim ding an neih ti hnga lo zei ruangah dah nu kong lawng te han chim hnga ti ka ruat. Bible chung bia hi ma chim ding um ti hnga lo zei ruangah dah nu kong lawng te han chim hnga. Nupi ṭha kong an chim lio cu amah khin pasal ṭha ka chim aw ti hi te an i ruat ve hnga ma ti ka ruat. Caan tampi ah Bible ca nih nu cu dai tein um u tiah a kan cawnpiak. Holh hlah u. Nu bu nan ṭhan tuk ahcun Khrihfabu a rawk ti an chim lio ah hin Galati a ngan pathum a hme 28 Khrih chungah hin nu a um lo, pa a um lo. Judah mi zong a um lo, sal zong a um ti lo, Gentile mi zong a um ti lo. Ti hna hi kan ruat ve hnga maw ti hi ka ruat. Bible bia bak ning tein kan zulh a si ahcun na kut nih sualnak an tuahpiak ahcun cu na kut cu va tan law kut pahnih he vancung kai nakin kut pakhat Hell ram tlaknak in kut pakhat he lawng vancung kai a ṭha deuh tiah a chimmi Jesuh Khrih i hmur chuak bia hna hi a tuah ve taktak hnga maw ti khi ka ruat. Chim ka duhmi cu vulei ah hin keimah ka chimmi a hmaan, keimah ka lakmi Baibal ca a hmaan, keimah i ka hrilhfiah ning in a hmaan tiah keimah keimah lam keimah ti ning pin cu timi lungput hi tam ngaingai hmuh khawh a si. Cu keimah le keimah ka biapi bik timi nih cun dawkaw nihin ni tiang kan Myanmar ram ral a kan thawhter la kan buaiter cu. Keimah ka hmaan deuh, keimah ka ṭha deuh timi nih cun dawkaw vawlei cungah hin buainak a chuahpi lengmang cu. Keimah ti kha biapi tuk i kan i chiah tikah hin midang hi minung an sinak hmuhpiak lo kha a fawi tuk. Pa nan biapi tuk bantukin Bawipa nih a ser vemi nu zong hi biapi tuk an si ve ti hmuh lo a fawi te. Nu kan biapi tuk tiah kan thlir lengmang lio ah hin Bawipa nih a dawt tuk ve mi hna pa le ngakchia hi an biapi tuk ve ti kan philh a si ahcun cu kan cawnpiaknak cu a dam lomi cawnpiaknak a si. Mi cheukhat ca lawng i luatnak a simi thawngṭha cu luatnak thawngṭha taktak a si lo ti hi chim ka duh. Cu vawleipi ah cun kan um. Jesuh Khrih le a zultu hna. Jesuh Khrih an rak zulh ah hin tinhmi ngeih cio dawh an rak si. Zei khi va si te ning Jesuh Khrih hi ka zulh lai i inn le lo le thil le ri zong ka chiah tak dih ruangah hin Khrih sinin hin zeital ka hmu te hnga maw timi ruahchannak he a zulmi an rak um ve. Cu lakah cun Jeim le Johan hi an i tel. Jeim le Johan an nunnak kan zoh tikah hin zeidah kan hmuh khawh tiah cun Jesuh Khrih nih a zultu a thim hna tikah a hmasa bik ah a kawh hna tiah Baibal nih a ṭialmi cu Peter le Andrew an si. A pahnihnak i a kawhmi hna cu Jeim le Johan hi an si. Mi hmasa, kawh hmasami, an bu chungah a um hmasami, Khrih zul hmasami kha an si. Cun an nu timi hi Salome ti a si i cu Salome cu Jesuh Khrih a rianṭuannak ah a rak dirkamhtu, a bawmtu, thazaang a petu nu a si. Baibal hrilhfiah cheukhat i an ṭialnak ahcun Bawi Jesuh Khrih i a nu Mary he hin cousin sister an si ti zongah hmuh khawh a si. Cun zeidah a um rih tiah cun a pa Zebedee hi ngatlai tiah kan ti nain ngatlai menmen nifatin kuli ai hlawhmi ngatlai menmen si loin anih hi ngatlaihnak business a neitu pa mirum background ṭhami a si ti hi theih khawh a si. Phaisa lei in milian an si. Atu nai i Laimi kan chungkhar ah thil a cang tawnmi kong ka van chimmi in khan a pahnihnak group ah hin i tel dawh an si. Ka pa a rum. Ka pa cu minei a si. Ka nu cu Jesuh Khrih nih mithmai ṭha a pekmi nu, Jesuh Khrih a dawtu, Jesuh Khrih he naihniam te a ummi a si ti hi an lungput ah a um ngai khomi a si. Cun Jesuh Khrih i a khualtlawnnak le a rianṭuannak kan zoh tik zongah Peter te unau le Jeim le Johan hi a chung te ah a khumh peng hna. Zapi a kawhnak hna lo zongah annih hi a kawh hna i tahchunhnak ah Jairus fanu te thihnak in a thawhter tikah hin Jeim le Johan hi a hmutu an si ve. Culawng si loin Jesuh Khrih muihmai ai thlennak ah khan Jeim le Johan zong hi a hmutu an rak si ve. Vailam ah thi ding ai theih cuahmah i Gethsemane dum ah lungfak taktak in thla a rak cam i it kho loin a thlan thisen bantuk i a rak luan lio zongah a hmutu hi Jeim le Johan hi an si ve. Chim duhmi cu Zultu zapi ai kalpi hna lo caan zongah Jesuh Khrih nih hin a thim i ai kalpimi hna an si. Cu tikah phundang kan chim si ahcun bochan awk an tlak caah rian a fial hleimi hna le a thinlung in a dawt hleimi hna an si taktak kho men. Jeim cu a kong kan theih ning ah Herod Agrippa timi pa nih Rom uktu pa nih AD 44 hrawng ah a hngawng a rak cik i namin amah cu Jesuh Khrih zultu hna lakah a hmasa bik martar in a rak thimi pa a si ti hi kan hmuh khawh. Johan hi zultu hna lakah a hnu bik ah a tar tlung hnuah Patmos tikulh ah an hrem i an rak chiah i thong an rak thlak i a tar tlung ah a thi tiah hin theih khawh a si. Zei ruangah dah minung 12 an si ko nain anmah pahnih thengtheng nih hin Jesuh Khrih hi an va fuh. An va fuh i bia an halmi cu khuaruahhar ngai si. Mirang version kan rel a si ahcun kan duhmi kan in halmi paohpaoh hi rak kan tuahpiak tiah khin a um. Cucu phundang kan chim si ahcun kan duhmi hi tlamtlinter kan in hal dingmi hi Bawipa kan pe ti khi a si. A ming in pek bantuk khi a si. Zeiruangah dah Jeim le Johan thinlung ah hi thinlung hi an neih? A pakhatnak Khrih pennak an i fiang lo. Jesuh Khrih cu Biakam hlun ah Daniel a ngan pasarih 33 14 na rel a si ahcun minung a lomi pakhat cu van khuadawm he a rat kha ka hmuh. Zungzal in a nung a nungmi kha a hei naih i a hmaiah cun a va dir. Bawinak le sunparnak le siangpahrang ṭhawnnak kha amah cu pek an si i cucaah miphun zakip le holh phun zakip nih a rian kha an ṭuan. Bawi a sinak cu zungzal in a hmunmi bawi sinak, zeitik hmanh ah a dong lo dingmi siangpahrang ṭhawnnak a ngeimi cu zeitik hmanh i hrawh khawh lomi ṭhawnnak a si. Cucu mi fapa timi Jesuh Khrih nih hi Mark a ngan pahra chungah voi hnih tiang a hmanmi mi fapa hmelchunhnak an rak i ruahchanmi kha a si. Mi fapa hmanh hi tiah mi fapa cu an rawi cang lai. Lampi an kal pah zongah Jerusalem kan phan lai i misual nih an ka tlaih lai i an ka thah lai i mi kut cungah mi nih nihsawhnak phunkip an ka pek lai. An ka thah te lai, sihmanhsehlaw ka tho ṭhan lai tiah a zultu pawl a chimh lengmang hna. Atutan a chimhmi hna hi a voi thumnak a chimh hna a si. Ka ratmi hi ka pennak hi hi vawlei sunpar lianngannak caah a si lo i ka Pa sin i pennak i lianngannak sunparnak tu khi a si ti hi a chim lengmang nain an ngakchia tein Judah phung chung i a ṭhangmi an si caah Messiah a ra dingmi cu vawlei bawi lawng tein an rak i ruahchanmi a si caah khan Jesuh Khrih nih zeitluk a chimh hna zongah lianhngannak le bawinak le rumra ngeihnak in an ruah. Khrihfa si hi harnak ton lo le ngaihchiat ton lo le zeizong vialte thla kan cam tikah a tling dih ding i kan i ruah ve sual ahcun Jeim le Johan bantukin Khrih cu kum thum chung an zulh ko nain an zulhmi pa i a kalnak an i fiang lo ti hi fiang tein kan hmuh khawh. Cu bantuk kan si ve sual lai. Zawtnak um lonak dingin harsatnak tuar lo dingin thla kan cam. Sihmanhsehlaw caan caan khat ah Bawipa nih zawt a kan sianh. Caan caan khat ah Bawipa nih harnak ton hi a kan sianh. A kan kamhmi ah hin ka fale nan si ahcun harnak nan tong lai lo i nan rum lai i thihnak zong a um lai lo i nganfahnak a um lai lo ti kha a si lo. Cu chung tu in hruaitu nan nei hi, tuarpitu nan nei hi, nan tonmi hi a dih donghnak si lo. Nikhat khat ahcun pum in nan i ṭhen zongah Jesuh Khrih sinah nan i tong ṭhan te lai ti hi si. A pahnihnak i an i ruah sual ngaimi pakhat cu mi hmasa, kawh hmasami kan si. Hmunhma a ngei hmasami kan si. Jesuh Khrih a zul hmasami kan si caah hmunhma ṭha timi, bawi ṭuan timi cu kanmah ta a si awk a si ti hi an lungput a si. Hohmanh nih an kan chuh awk a si lo. Kannih cu Jesuh Khrih nih a kan thim lio ah hruaitu, zultu pahlei nih a thim lio hna hin thim hmasami kan si, mi hmasami kan si, a kal hmasami kan si ti hi a si. Hman deuhmi le a lar deuhmi si ruangah hin hmunhma ṭha kan ngah lai tiah an rak i sehchih. Cu lungput cun an zulhmi Khrih cu an rak zulh. Cucu a pahnihnak Jeim le Johan an i palh ngaingainak a si. Khrihfa kan si tikah Khrihfabu chungah kan um tikah mi hmasa kan sinak le mi hnudung kan sinak nakin Bawipa nih a kan zohmi cu kan lungput le zeitluk in dah amah cungah kan i hngatchan le kan i ap ti hi kan nun hi dakaw si cu. Bawipa nih cuai a thlai ning hna cu zultu 12 hi ai tluk tein a hmuh hna. Zultu 12 aa ruang tein a hmuh hna. Mi hmasa an si ruangah an cuai lung a ngan hlei lo i mi hmadung an si ruangah an cuai lung kha a neuter hlei lo. Cucu Jesuh Khrih i a kan hmuh ning a si. Pathumnak i an i palh ngai tiah ka ruahmi cu Jesuh Khrih nih dawtmi an rak si hi a si. Baibal hrilhfiahtu cheukhat lebang nih cun Jesuh Khrih nih naihniam tein Gethsemane dum i thla a cam zongah a kawhmi hna le a pum ai thlennak zongah sining ai thlennak zongah an va hmuhmi te hna nih hin a sang deuh ah phundang kan chim ahcun a thlarau deuh ah anmah hi an i ruat. Kanmah kan hmuhmi tluk hin annih cu experience an nei lo. Zultu pahra hna cu kanmah pahnih kanmah unau Bawipa nih a kan hmuhsak tluk hin hmuhtonmi an nei lo tiah anmah kha priority ah an i chiah i midang kha zeitindah an tuar, an fak maw, annih hi zeidah an lawh ti kha zeihmanh ah ka an saih ti lo. Palinak an lungput a si kho ngaimi cu an pa Zebedee mirum a si. Ngatlaihnak company a ngeimi si. An nu tiah ruahmi Solomon zong cu Jesuh Khrih a bawmtu, a zultu, bochan awk tlak ngaingai Jesuh Khrih nih ai bochanmi a si tikah an lungput ah hin a um kho ngaingaimi cu kannih cu mirum fa kan si. Kannih cu ka background a ṭha. Ka pa nih a ka dirkamh lai. Ka nu nih a ka dirkamh lai. Zei paoh tuah kho ka si. Midang nakin kei cu a hleivuang ka si. Ka ṭhahnem deuh, ka santlai deuh, ka rum deuh ti lungput he Khrih an zulh hi a rak poi ngaingai. Cu bantuk lungput hi caan tampi ah hmuh a si tawn. Cu bantuk lungput nih cun a kan damter maw tiah a kan damter naisai lo. Chungkhar zongah na chungkhar vialte nakin nangmah kha nai pheu i biapi deuh in ai chiah chung paoh cu na chungkhar dang kha cu an biapi lo tinak a si. Khrihfabu le i hruainak zongah hin keimah hi cu zawn ka thiam caah ka biapi cem ti kai ruah chung paohpaoh cu midang kha an biapi lo ti lungput a si. Bawipa nih cu lungput cu a duh lomi si. A panganak ah cu thil pali James le Johan nunnak ah kan hmuh. Cu nih cun reaction fak ngai a chuahpimi cu zeidah a si tiah cun zultu pahra an thin a hung. An thin a hung. Ziah anmah ca lawng ah cun ṭhutnak an i ham. Kan nih hi teh minung pahra hi teh Jesuh Khrih kan zul ve lo maw? Kan ṭam in kan hal ve lo maw? A kan fialnak hmun ah kan kal ve lo maw? Zei ruangah dah anmah lawng hi biapi ah an i ruah ti kha a si. Caan tampi ah kanmah lawng te biapi kan i hmuh tikah Bawipa nih a ser vemi minung dang hmuh lo kha a fawi tuk. Kanmah kan tlamtlinnak le kan ṭhatnak lawngte kan chim tikah midang kha sin um bantukin tuah sual hi a fawi tuk, a fawi tuk. Cucu nihin kan vawleipi zong nih kan i buaipi ṭheumi harnak cu a si. Zultu pahra cu an lung a tling ve ti lo, an i nuam ve ti lo. Rian an ṭuan ko, Jesuh Khrih an zul ko. Sihmanhsehlaw amah le mah lawng ai upat i amah lawng hmunhma ṭha hmuh a duhmi Jeim le Johan unau bia nih khan an bu chungah an thinlung a zawtter dih. I theih lo bupi in Jeim le Johan kan um sual maw Khrihfabu ah? Kan i theih lo bupi in mah le mah sang tuk i ai ruatmi kan um sual maw? Jeim le Johan bantuk chungkhar ah kan um sual maw? Jeim le Johan bantuk kan miphun kan i hruainak ah kan um sual maw? Cu lungput cu group pi, Khrihfabu pi, chungkhar pi a zawttertu lungput, lungput thinlung a si. Cu tikah Jesuh Khrih nih zeitindah an piahtana hi a phisin ti ka ruah ahhin ka uar tuk. Kei khi va si ning law Jeim le Johan sin hna in ka va kal thulh hnga le nanmah dakaw hmunhma ṭha cu nan ngah ko lai cu, nanmah dakaw fim bik cu, nanmah dakaw thiam bik cu ka va ti men hna hnga cu. Midang nih an theih lo ko ahcun tiah mu. Silo sile midang pahra hna hi a dang tein ka hei ton hna lai i ya Jeim le Johan cu ngaithiam ko hna u, te khan um ve ko hna seh tiah ka va ti men hna hnga. Sinain cun ka tuah men hnga tiah ka ruahmi, Laimi tampi zong nih kan tuah men hnga tiah ka ruahmi cu kan i theihter men hnga lo. Buainak a um, nuamh lonak a um, a problem zeidah a si ti kha caan tampi ahcun an kan hal lo cu kan nu le kan pa nih. Zei ruangah dah mi he nan i vuak, zei ruangah dah mi he nan i sik, an kan hal lo. Mi he sik a ṭha lo, i si hlah tiah an kan ti. Sinain Jesuh Khrih nih cun theihter loin a um lo. Piahtana si ti kha a hmuh tikah cucu a rianran khawhnak in address a tuah colh, phisin ai tim colh. A hrial fawn lo. Hrial kan ti tikah hin Kawlram kan um lio ahcun Shaung Ling Taing tiah kan ti tawn. Shaung ne, Ling ne, Kuih e. Khakha Shaung Ling Taing tiah rak timi khi a si. Piahtana a um, nuamh lonak a um, thil ṭhalo a chuak ko chungkhar zongah. Kan fapa ke nga ai tel, sihmanhsehlaw kan mual a pho lai lo maw kan ti, kan i hum. Kan pale tampi zu tama an um, an ding peng, si zong an tong. An nupi le an fale nih nan dam maw ti zongah kan ṭha ko, kan dam ko. Piahtanna kha, piahtanna kha kan hum peng, kan hum peng. Cu tikah zeitik hmanh ah kan dam kho lo. Kan dam kho lo. Bawipa he kan i pehtlaihnak zongah hin piahtana a neimi tampi kan um. Bawipa hmai ah a kal ngam lo in ai phuhrungmi tampi kan um. Bawipa hmai kan honest lo paohpaoh ahcun cu na thilrit cun zeitik hmanh ah na luat lai lo. Na thilrit damh na duh ahcun sibawi sin na kal zongah na sining te kha na chim a hau. A herh ahcun thi an lak lai. A herh ahcun x-ray an zeih lai. Cuticun pei na zawtnak cu kawl a si cu. Jesuh Khrih nih hin siangling tai a hmang lo. Piahtana a um ti a theih tikah cu piahtana cu phisin colh ai tim. Abraham Maslow timi pa hi American psychologist le philosopher a si. A chimmi ka uar ngaimi cu keimah zong ka si tawn rua tiah kai ruahmi cu piahtana vialte caah hin ti hreitlung lawng kha a phisinnak in a hman ahcun a ti na piahtana vialte hi na tonmi piahtana vialte hi harsatnak vialte hi thir an si a hau a ti. Jesuh Khrih nih zeidah a tuah? Hmunkhat ah a auh dih hna. Hmunkhat ah a ṭhutter dih hna. A thli tein bia a hal hna lo. A thli tein dupdep dupdep tiah mi kha nang cu na ṭha ko hi anih cu ṭha lo tiah ti lo. Ra u a ti hna i hmunkhat ah a auh dih hna. Mirang holh van i hlan tau si law Pura Luai nih a huat tuk sual ahcun van ka ngaithiam te seh. Confrontation method a hman. Confront a tuah. Chungkhar hawikom rianṭuan hawi karlak ah buaibainak a chuah tikah kan hrial sual maw? Hmunkhat ah kan ṭhut lo ahcun zeitik hmanh ah kan dam lai lo. Chungkhar chungah i lungrumhnak a um ah zongah hmunkhat ah kan ṭhut lo ahcun a phi kawl khawh a si lo. Hmunkhat ah kan ṭhut a hau. Zu nih an tei tuk i na tei khawh lo zongah an bawm khotu pa sinah hmunkhat ah na ṭhut a hau. Na ṭhut a hau. A pahnihnak ah Jesuh Khrih nih zeidah a tuah ka uar tukmi cu an buainak kha an minung he a fonh lo a ṭhen. Laimi tampi nih kan ti khawh lomi keimah zong kai tel. Buainak thil pakhat khat a chuah tikah cu buainak cu minung ah kan benh. Kha minung bak kha mi buai ah kan chuah. Hi ka hin Jesuh Khrih nih ai fianmi cu Jeim le Johan hi mibuai an si caah a si lo. A pennak kha mitthlam i an suaimi kha Jesuh Khrih a pennak zeitindah a si te lai ti an hmuhmi an i fiang lo i a si ti hi Jesuh Khrih nih fiang tein a hmuh. Dawtmi hna, kan chungkhar cio, kan khua le kan ram cio, kan Khrihfabu committee le ministry kip ah buainak pakhat khat, bia-elnak pakhat khat a chuah tikah cu buainak le minung kan ṭhen thiam ding kha a biapi tuk. Kan ṭhen lo ahcun ai hua dih ding lawng te kan si. Keimah nih ka ruahmi pakhat na lungtlin lo ruangah na ka ruat awk si lo. Keimah ka si lo, ka ruahnak kha si. Na ruahnak hi ka pom lo ruangah kei zong nih negative ah kan hmuh awk a si lo. Ruahnak kan i lawh lo cu minung phung a si. Cun zeidah a tuahter hna tiah cun hika hin kanmah Laimi tampi lakah hin Jeim le Johan hi an bia ceih tim hna usih law nan palh kan ti men hna lai tiah ka ruah. Nanmah hi nan mawh kan ti men hna lai tiah ka ruah. Sinain Jesuh Khrih nih minung kha mawh a phurh lo. Zeite dah an buainak hi si, zeite hi dah a dam lonak si ti tu kha lakpiak khawh le theih khawh le kha chungin khan damh khawh tu kha ai zuammi pa a si. Pathumnak ah zeitindah a cawnpiak hna? Kei ka pennak le vulei lei pennak ai lo lo ti an i fian lomi te kha Jesuh Khrih nih hin a hrilhfiah hna, a chimh hna. Vulei pennak bantukin nan ka ruah lengmang caah hin dawkaw ṭhutden hi nan duh cu ti kha a chim. Ka pennak cu lianhngannak ah a si lo, sunparnak co ding a si lo. Sal sinak tu i lak i sal rian ṭuantu hi a si ti hi a cawnpiak hna. Vulei lei in milian mingan tiah kan ti tawnmi hna cu zeidah an si tiah cun company pakhat i CEO hna khi an si. Company pakhat i director ṭuanmi hna khi an si. Company pakhat i HR manager ṭuanmi pawl hna khi an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih lan sin ahcun piangpian a si. Cucu Khrihfabu kan i hruainak zongah hin ka chim tawn. Triangle hitin kan suai i secular wall ahcun a cung bik ah hin CEO a ṭhu, Sihmanhsehlaw kannih cu cu triangle cu opposite in von cheu law Khrih kan biakmi pa hi a tang bik ah nangmah le keimah khamh dingah nunnak petu si ti hi ka chim tawn. Hruaitu ah thim kan si tik zongah hin cungah ka ṭhu ti kan i ruah ahcun Jeim le Johan lungput kan nei. Tanglei i a lut ding mi vialte ca i rian a ṭuan ding tu ah khan fial kan si. Palinak ah Jesuh Khrih nih a chimhmi hna cu zeidah nan rian ding a si ti kha a cawnpiak hna. Sal timi le sinum timi hi voi hnih a hman. Exodus dal 21 cang ngai in cang ruk na rel a si ahcun sal pakhat cu Jubilee kum a hung phan i luatnak kha an pek i sihmanhsehlaw cu salpa nih cun a bawipa kha a dawt tuk i a bawipa he ṭhen a sian lo i a bawipa sin um a duh ko ai thim ko a si ahcun zungzal in luat ti loin sal a si lai ti si. Cu hmelchunhnak ca zeidah an tuah? Thirlin kha an linh i a hnakhaw kha an vih i zungzal in hi pa hi cu anih sal a si ti hmelchunhnak ah cucu an tuah. Jesuh Khrih nih hin nan ka zulh tikah hin hihi a mirang holh in bond servant tiah an ti. Sal i tlaih ruangah sal an si lo. Sal i lak ruangah cawk ruang zongah sal an si lo. Anmah nih an nunnak taktak hrimhrim in an bawipa an dawt tuk caah sal si zungzal an duh caah sal si an i thimmi kha a si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a zultu pawl a cawnpiak hna tikah hin ka pa a inn chungah luh a duhmi nih le keimah zungzal in zulh a ka duhmi cu cu bantuk cun a zungzal in Pathian sal nan si awk a si. Sal i cawk ruangah sal nan si si loin nan duh in nan i thim caah Bawipa zulh kha nan i thim deuh caah Bawipa sal nan si awk a si. Sal rian tu nan ṭuan awk a si tiah hin a ti hna. Africa ram ah missionary pa pakhat cu a rak kal i An nunphung ṭha tein a thei ve lo. Zeidah an tuah tawn ti kha a thei ve lo. Voikhat cu zanlei sang ah cu missionary pa cu lan a shoh. Lan a shoh i zeidah a va hmuh ti ahcun ti chungah ti ai lio len ko mi, ai tar tahak mi, hmailei zongah a kal kho ti lo i hnulei zongah a kir kho ti lo mi ngakchia pa te kha a va hmuh. A zaang a fak tuk i fung saupi a lak i cu fung cun a hei dawh i a rak chuah. A rak chuah i Africa pa cu Mirang holh a thiam lo. Missionary pa zong Africa holh a thiam lo. Cu tikah zeitindah ti kal cang na inn ah ṭin cang tiah a ti. Missionary pa cu amah tein a kal i a umnak lei ah a kir tikah a dawi thluahmah. A khuaruahhar. Zei ruang dah a ka dawi hnga tiah a ti. Kir cang a ti voi thum tiang a ti. A kir lo a dawi peng. Cu tikah an khua bawipa sinah ai kalpi. Ziah mah pa hi ti chungah cuticun a thi deng i ka chuah i fung in ka dawh i kir cang na inn ah va ṭin ka ti zei ruangah dah a ka dawi peng tiah cu an khua bawipa cu a hal tikah Africa ram kan phung ahcun thihnak ri in mi pakhat nih a kan luatter a kan khamh a si ahcun cu pa rian ṭuan kan thih hlan lo cu pa sal cu si ding hi kan phung a si tiah rak ti. Dawtmi hna, Khrih nih a kan khamh tikah hin voikhat ca zalakin a nunnak a pek tikah hin a buai cercurmi vulei ah a kan chiah ko nain Khrih nih amah rian ṭuan le amah zulh le zeiti in dah Bawipa caah tette kan si tinak in hin kan nun hi tette piah hna seh ti a kan duhmi kan si. Cucaah zultu hna an rak buai ve ko. Zultu hna zong an rak i si ve ko. Lungnget lonak zong an rak neih ve ko. Sihmanhsehlaw nan ka zulhmi pa ka rat hnawhchan nan palh cang hi. A ka zultu zong nih nan zulhmi pa i a rat hnawhchan cu midang ca i nun le ka nunnak hmanh midang ca i pek a si a ti. Buainak chungkhar ah nan nei sual maw? Nan committee le nan ministry ah buainak um sual maw? Nan khua le nan ram i hruainak cio ah buainak nan nei sual maw? Khrih mit in zoh u sih law a ṭuantu dirhmun kan dir paoh ahcun bawi kan i cuh lo paoh ahcun vawleicung buainak tampi hi a dai ko. Khrih nih buainak a um tikah a hrial lo, a kaltak lo, a zoh colh, a tonh hna, confront a tuah i cu buainak cu an i fian lomi a pennak kong cu a cawnpiak ṭhan hna. Kan zapite nunnak ah a ṭhahnemmi um ahcun Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Tucaan ahcun kan pumh donghnak le kan phan cang. Zarhkhat chung nan nunnak Bawipa nih in hruai hna seh. Him tein nan tlun nan kalnak ah in zohkhenh cio hna seh law nan tuah nan ṭuanmi cio ah khuaawng pemnak in pe cio ko hna seh. Dam tein hmaizarh ah kan i tong ṭhan lai, kan dir lai.